Ekki svo fremi sem að við þekkjum munin á sulti og sólni. Hér leynast fornir kraftar sem hvergi minnst á í gömlum skræðum, en hingað fluttust áar okkar fyrir óralöngu síðan. Og hér tórum við enn. Við önnumst milligöngu hins sýnilega og ósýnilega. Við höldum skuggunum í skefjum. Velkomin í Verndarvætta 2. Hrymja, hví hefurðu kallað mig heim svo fljótt? Mikið afskaplega lætur hrafninn undarlega. Brynhildur, ég sem taldi að allar góðar vættir væru horfnar á braut. Það gleður kulið hjarta að þér standið enn vaktina. Hver eru þér, vofa? Og hvers vegna þekkið þér nafn mitt? Hafið þér nokkur tíman séð tröll, Brynhildur? Hvað með álfa? Hafið þér siglt fram á sæskrímsli, mætt forinjum, ókindum eða öðrum dularverum eyjunnar? Ég kann sögurnar og þekki nöfnin, en Hrymja taldi gæfulegt þegar ekki sást til slíkra vætta. Ég var ung að aldri ég leit mitt fyrsta tröll. Það gægðist á gluggann og rændi móður minni. Eyjan svipti mig öllu ég átti. Ég gerðist þó hvorki bitur né heiftrækin. Heldur lærði að hlusta á land, haf og himinn. Þér eruð Margrét, fyrst Verndarvætta. Hrymja kunni sko sögur af yður. Óreiða streymir úr opnum sárum og þér þurfið að leita uppsprettunar. Hvað kom fyrir dreitil? Ég verð að finna Hrymju. Án hennar erum vér aflvana. Verndarvættir eru aldrei aflvana. En því meira sem skálarnar skekkjast, þeim mun erfiðara að rétta úr voginni. Að spilla þykir lítið mál, að græða kostar fórnir. Getið þér ekki hjálpað oss? Minn tími liðinn, kæra Brynhildur. Gakk með gát og gleymdu ekki að jafnvægið kemur ávallt innan frá. Hverslags bölvun hvílir eiginlega á dreitli? Ég get lítið gert án þín, Hrymja. Ertu kannski í felum á vinnustofunni? Ertu kannski meidd og þarfnast hjálpar?
Stafinn tek ég af illri nauðsyn, Hrymja. Því ekki á ég skilið að bera slíkan töfragrip. Ég mun þó gæta hans vel, þar til ég kem honum aftur í þínar hendur, í réttar hendur. Risavaxin kónguló sem þessi hlýtur að vera ein húmalóna. Hvað gæti hafa rekið hana svo langt frá helli sínum? Ég má prísa mig sæla að hafa stafðinn mér til stuðnings.
fórstu fögrum orðum stungusteinin í sögum þínum, Hrymja. En máski þörf á meingjörðagaldri til að vega gegn illsku þeirri hér hefur skotið rótum. Fyrr má nú rota en dauðrota. Oft hefurðu sagt mér frá húmabryðju, en aldrei hef ég sjálf séð kóngulóarkonunni bregða fyrir. Undarlega.
þar eigi. Skynjum skæðan mátt í myrkrinu. Hann nærist á sársauka. Getur það verið? Hafið þér snúið aftur? Verið eigi illan hug til elsknanna minna. Þær meina vel. Vér sjáum yður, vér munum yður. Brynhildur, Hrymja myndist margsinnis á yður og ávallt af hlýhug. Þökk
fyrir að draga oss út úr dimmunni. Hrymja? Hafið þér séð hana? Er hún ómeidd? Vér sjáum eigi hót, því dula lá yfir augum vorum, en vér heyrðum umgang í hellinum og skiljuðum nærveru hennar eins og blikandi stjörnu niðdimma nótt. Þræðir landsins hafa losnað, Brynhildur, veröldin raknar upp. Ég sá fleiri furðuvörður fyrir utan. Þær anga af fordæðuskap. Hver myndi reisa verndarvættum níð? Vörðum þessum er ætlað að leiða oss á villigötur og eigi viljum vér mæta þeim er slíkan galdur magnar. Þér hafir endurheimti jafnvægið hér í dreykli, en óreiðan breiðir úr sér með hraði. Vér óttumst að Hrymja sé flækt í sama skuggavef. Óheyri þér elskurnar mínar emja. Þér ættuð að huga að kóngulónum, áður en þær verða aftur órólegar. Þær eru þegar lagðar af stað í leit að lyfjagrasi. Vér erum vita kraftlausar eftir álögin. Fylgdu skuggunum, Brynhildur, finndu Hrymju.